Kristina Banholzer dwi'n ffotograffydd proffesiynol ac am y 4 munud nesaf dwi'n mynd i ddangos i chi sut ti'n dati i dynnu lluniau bwyd môr. Dwi yma ar ran cynllun Porthu'r Plat. Mae'r cynllun yn hyrwyddo bwyd môr o Gymru. Da ni mor lwcus i gael yn amgylch hynny gan y môr sy'n cynnig y bwyd môr o'r safon ucha i ni. Yn y gweithdy yma, mi fyddwn ni'n edrych ar fframio'n. Pan mae'r llun hefo ffram da, mi o'n rili tynnu llygad. Mae ymenydd ni yn hoffi llun yn well os mae wedi cael ei fframio yn dda. Dwi'n mynd i ddangos i chi cwpl o tips rili syml am sut i wneud eich lluniau bwyd môr chi rili sefyll allan ymysg bobl eraill. Yn fama, mae gennym fi darn o gerdyn lliw. Dwi wedi cael sellotape, dwi wedi tapio fo i'r bwr ag i'r wal, a be dwi wedi greu rili ydi stiwdio bach a gwneud yn siŵr bod fi'n ymyl y ffenast mwy goleuo fo. Peth gyntaf dwi'n mynd i wneud ydi dysgu chi am rheol ffotograffiaeth maen nhw'n galw the rule of thirds. Ella fydd rhai o'ch chi wedi clywed amdano fo, ella fydd rhai o'ch chi ddim. Ond mae modd i chi fedru defnyddio'r rheol yma trwy dynnu lluniau hefo'ch ffôn. Os ydych chi'n mynd i settings ar eich ffôn, mi fedrwch chi gael hyd i'r grid yma. Rheol y grid ydi mae man ffocws y llun, sef y prif beth yn y llun, yn gorfod eistedd ar hyd un o'r llinellau gwyn, neu yn gorfod eistedd mewn croesfan yn y llinellau gwyn. Sylwch mewn lluniau wan, lle mae rule of thirds yma yn cael ei ddefnyddio. Awn ni ati i ddechrau dynnu lluniau. Felly, mae'n bwysig rili bod chi'n cwrcwd i lawr i dynnu llun, i ddod lawr i yr un lefel ar bwyd. A beth dwi'n mynd i wneud ydy dwi'n mynd i ddefnyddio yr llinellau gwyn sydd yn rhedeg i fyny ac i lawr ac ar draws llun i fframio fo yn berffaith. So ni yn deud mae gwynab y cranc ydy man ffocws yn y llun, felly dwi'n mynd i ddefnyddio hwnna fel man cychwyn. Fel ydych chi'n gweld, mae gwynab y cranc yn cyffwrdd y croesfan yn y grid, felly dwi'n hapus mae fama fydd focus point fi yn y llun. Dwi'n jyst mynd i ddod efo bach agosach a tynnu'r llun. Os da chi yn gwneud landscape, fedrwch chi wneud yr un peth trwy dod â'r camera yn agos neis. Gosod y cranc, gwynab y cranc ar un o'r llinellau neu ar croesfan. Os mae'r cranc yn hir, fedrwch chi rhoid y cranc ar hyd y llinell gwylod, neu os fysa'r cranc yn dal, mi fysach chi'n rhoid o ar hyd un o'r llinellau sy'n mynd i fyny. Ond oherwydd bod yn bach fwy crwn, dwi'n mynd i osod o ar y croesfan. Dyma rhai o'r ffyrdd fedrwch chi fframio'ch lluniau chi i edrych dipyn bach yn wahanol. Fedrwch chi fframio fo fel bod mond hanner y pwynt o ffocws i mewn yn y llun. Mae hwn yn edrych yn reit cool. Fedrwch chi zoomio i mewn a just gwneud darn rili deimliadol o'r bwyd. Fedrwch chi ddefnyddio be maen nhw'n galw negative space, lle mae'r pwynt o ffocws i gyd yn gwylod y sgrin a mae gennych chi lot o wagle ar y top. Mae hwn yn gret ar gyfer creu llun lle ydych chi eisiau rhoi geiriau arnyn nhw. Ffordd arall fedra i greu stiwdio bach ydy trwy jyst cael papur a'i osod yn syth ar y bwrdd. Dwi'n galw hyn yn flatly. Dwi'n mynd i dynnu'r llun o uwchben sy'n galluogi fi i fedru fframio fo mewn lot o gwahanol ffyrdd. Cofiwch ydych chi ddim yn gorfod cael pob dim yn y ffram. Mi fedrwch chi dorri rhai props allan o'r ffram neu hyd yn oed rhannau o'r bwyd hefyd. Cofiwch ddefnyddio eich grid i fframio, neu os ydych chi'n teimlo'n ddewr, ewch ati i fframio eich hun mewn ffordd creadigol. Weithiau mae'n iawn i chi dorri'r rheola, tydych chi ddim yn gorfod defnyddio rule of thirds bob tro. Weithiau mae'n neis jyst medru fframio mewn unrhyw ffordd ydych chi isio, felly dwi'n mynd i drio jyst tynnu lluniau a gweld beth sy'n digwydd. Yn gyntaf, dwi'n mynd i fframio hanner y cranc allan. Dwi wedyn yn mynd i jyst rhoi top y cranc i mewn. A wedyn jyst darn bach ohono fo hefyd. Triwch pethau gwahanol, chi byth yn gwybod beth ydych chi'n mynd i ddod fyny efo.
Fel ydych chi'n gweld, mae fframio medru bod yn lot o hwyl, a cofiwch mae gennym ni yr rheol rule of thirds, ond mae'n bwysig weithiau ni fod bach yn greadigol a torri'r rheolau. Ewch ati i gael y grid ar eich ffôn neu ar eich camera a byddwch yn greadigol efo'ch bwyd. Diolch i chi am wylio heddiw, dwi'n wir obeithio bod chi wedi dysgu rhywbeth am dynnu lluniau bwyd môr. Os ydych chi eisiau gwybod mwy am bwyd môr neu eisiau ambell i'r seit, ewch draw i gyfryngau cymdeithasol Porth i'r Plat. Maen nhw ar Facebook, Twitter neu Instagram @Porth i'r Plat. Diolch am wylio.